Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт. Дорооболорун, күндү доҕоттор! Сааскы ылааҥы күннэр саҕаланан эрэллэр. Хайдах эрэ киһи этэ-сиинэ, өйө-санаата уһуктан чэпчээбиккэ дылы сананаҕын. Хас өрөбүл аайы биһи эйиэхэ интэриэһинэйи, туһалааҕы бэлэмниибит. Санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. 4 38 97 нүөмэргэ эрийэн кэлэн интэриэһиргиир ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп уонна биэриигэ кыттыан баҕалаахтар, интэриэһинэй этиилэрдээхтэр редакция электроннай аадырыһыгар нүөмэригэр эрийэн кэлиҥ. Кулун тутар ыйбыт саҕаланыыта, халлааммыт сылыйар, салгын сии таһырдьа тахсар кэммит уһуур, сааспыт кэлэр. Дьэ бу кэми кытары олус кыраһыабай кэрэ үүнээйини, роза сибэккини көрүү-харайыы, олордуу саҕаланар эбит. Дьэ бу туһунан сиһилии кэпсии, көрдөрө кэллэ опыттаах оҕуруотчут Евдокия Степановна Гаврильева. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн, Евдокия Степановна. Дьэ бу бастакы вопроспут диэн, роза сибэкки бу биһиги саха сиригэр хайдах дьэ үүнүөн сөбүй диэн сөп. Уонна бу роза сибэккини эн хаһааҥҥыттан үүннэрэҕиний? Баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр кэпсээрэ. Мин рыбак рыбака видит издалека диэн нуучча олус бэргэн өһүн хоһооно баар. Онуоха дылы мин бэйэм олорор дэриэбинэбэр Белоруссияттан силистээх-мутуктаах, үтүөкэн майгылаах Куриков Геннадий диэн наһаа үчүгэй аҕа табаарыстаахпын. Биһи кинилиин иккиэн биир дьарыктаах эбэккини сөбүлүүр буоламмыт сүрдээҕин тапсаммыт куруук кэпсэтээччибит уонна балана иккиэн бу олбуор аайы үүммэт араас луковичнайдартан бастаан саҕалаабыппыт сөп. Онтон георгиннары олордубуппут. Төрдүөн араас суортка тиийэ олордо сылдьыбыппыт. Онтон 12 сыллааҕыта биһиги дьэ токуйдаан бараммыт давай розата олордуохха диэтибит сөп. Үстүү роза дакаастааммыт ыламмыт, үчүгэй баатык олоттубут. Ол сайын иһин абына-табына да буоллар сибэккилээтэ. Сүрдээҕин санаабыт көтөҕүлүннэ. Онтон сатаан били ким даҕаны чугас эргин оннук роза үүннэрбитэ диэни истибэт да билбэт да буоллахпыт дии 12 сыллааҕыта. Ол иһин буоллаҕына дьэ ол үс розабыттан биир роза тыыннаах хаалла. Атыттара булана көрүүтүн, кыһын көрүүтүн, харайыытын кыайбакка дьэ өлөөхтөөтөҕө дии. Онон розаны үүннэрбитим миэнэ 12 сыл буолла. Саамай аҕа саастаах розам 12 саастаах. Ити баар. Билигин даҕаны сибэккилэнэ турар. Билигин даҕаны сибэккилэнэ турар. Наһаа үчүгэй. Онтон бу холобура сорох бу роза сибэкки тоҕо сибэккилээбэт буоларый? Уонна буойан ханна тутаҕыный? Роза сибэккини булана тоҕо сибэккилээбэт диэн биричиинэтэ сэттэ хаамыы сүрүн биричиинэ бар. Бастатан туран балана кини буора табыллыбат буоллаҕына сибэккилээбэт сөп. Оҕуруот ыарахан баҕайы буоругар кини төрүт сибэккилээбэт. Киниэхэ наада маннык чэпчэки баҕайы туох перегной өрүс кумаҕын кытта буккуллан. Оттон өссө өссө үчүгэй онно киниэхэ кыратык живой земля эбэн биэриэххэ сөп. Оттон онтуката да суох өрүс кумаҕын кытта перегнойга наһаа үчүгэйдик үүнэр. Иккис биричиинэтинэн буолар буолана, например, розаны эһи тыал-куус охсор сиригэр сөп, саамай күлүк сиргэ олоттоххутуна Оччотугар булана роза эмиэ сибэккилээбэт. Онтон тромбону үһүс биричиинэтин буолар бу роза сибэкки саамай элбэх ууну сөбүлүүр сибэккилэртэн биирдэстэрэ буолар сөп. Наһаа элбэх уу наада киниэхэ. Аны буолана биһи сайыммыт наһаа тиийдиэ. Отуттан тахха градус тиийэр. Ол иһин буоллаана кинини туох сайын итии баҕайы куйаас баҕайы буоллаҕына сөрүүкэтэн биэрэн маннык уустарын биэриэххэ наада. Уу кэлэ баҕайы бу көстөн ааста. Оттон ол аата олох улахан көрүүлээх айым буолла. Улахан көрүүлээх. Дьэ билигин бу эн илдьэ кэлбиккин бу билиҥҥи үйэҕэ холобура бу фитоспорин диэн Аха, бу туох буоларый? Удобрение. Ага, удобрение. Бу бу баланы хайдах олордобут? Бу баланы удобрение даҕаны, хэ? Бу баланы өссө корни ускоритель наһаа үчүгэй. Хэ? Маны баланы мин туохтубут. Розабын, например, бу хостоотум дии. Бу, например, хостоотум бу эһиэхэ көрдөрөөрүбүн мин эрдэ уһугуннардым. Бу уонна билигин уһуктуохтаах этэ кини кулун тутар саҥатыгар. Сөп. Оны эһиэхэ көрдөрөөрүбүн бу эрдэ хостоотум. Уонна балана дьэ мин кинини туох ааттаах, например, боппуодьаҕа сылаас буоллаҕына, кини буолана кубаҕай баҕайы туох үүнэн умнастар үүнэн тахсаллар сөп хортуоскаҕа үүнэр дии например да били итии буоллаҕына ол курдук розабыт эмиэ эрдэ баҕайы уһуктан хаалар ол уһугуннаҕына буоллаҕына дьэ кини ол уһуктубут лабааларыттан дуоннаах үчүгэй маннык модьу таҕа доруобай үүнээйи үүммэт ол иһин балана саас үүммүт умнаһы эбэһээт кырыйыахха наада. Ол кырыйарга эбэһээт секатор наада. Аны секаторга сытыы буолуохтаах. Бу секаторынан холобур, допустим, манна бу үүнэн таххыбыт сөп. Ону биһи ылабыт, оны кырыйан кээһэбит төбөтүн барытын. Аны бу бу кырыйдахпытына буоллана туох маннык туохтаабыт буолааччы. Коричневый буолбут өлбүт умнастар бар буолааччыктар. Ончооно бана биһи кырыйан-кырыйан кинини бу кырыйан-кырыйан Кассуһу кырыйан Аха. Бу тыыннаах эттигэр таһаарыахтаахпыт. Күөх күп-күөх буолуохтаах көрөҕүн бу күп-күөх дии. Бу маннык бүтүннүүтүн бүдүк төбөлөрүн кырыйан кэбиһэбит. Кэрийэ сылдьаммыт. Бу роза миэнэ бу хас төбөлөөҕүй? Бу пока Бу туох аҕыйах төбөлөөх, онтон өссө бу уһук уһуннулар бу. Өссө бу уһуктан эрэллэр. Бу барыта лабаа буолар. Ол иһин буолана бу лабаа буоллаҕына манта хас төбөтүгэр барытыгар биэстии алталыы бөп-бөдөҥ сибэккилээх буолар. Төһөнөн кини роза кырдьар, төһөнөн маннык өр олорор, оччонон кини туоҕа умнаһа модьураан мастыйан иһэр уонна лабаалара элбээн иһэллэр, сибэккитэ доруобай улахан буолар. Наһаа үчүгэй дии. Сөп. Оттон бу холобура дьэ 12 сыл буолла диигин дии батта. Онтон эмиэ хапырыы сыйын эмиэ түбэһэллэрэ буолуо дии розаҕа үүнээлэр батта. Холобура ааспакка кэпсээбиккэр канадскай диэн били омук киэнин ылаҥҥыт олордоҕут дии боруобалаан. Дьэ ол туһунан кыратык сырдат эрэ. Роза суортара сүрдээх элбэхтэр Патия диэн баар, чайно-гибриднэй диэн баар, парковай диэн баар, флорибунда диэн баар, плетистай, элбэх-элбэх суортардаах. Ону баны саамай биһиэхэ үчүгэйдик үүнэр бу чайно-гибриднэй, флорибунда, патия. Парковайдар да үүнүөхтэрин сөп, плетистай да үүнэн сөп, үүннэрэр буоллахха. Оттон канадскай диэн роза буоллаана, дьэ бу роза буоллаана дьиҥинэн кыһыны тулуйар роза диэн суруйаллар сөп. Ол гынан баран кини 35 төрдүн эрэ кыраадыһы тулуйар. Бу биһиги 65 кыраадыспытын кини ыарырҕатар. Ол иһин буоллаҕына ол канадскай розаны таһырдьа олорон хааллардаххына даҕаны кини төбөтө кыратык үлүйэр. Ол иһин буоллаҕына ол үлүйбүтүн эмиэ Биһиги саас секаторынан быһа баттаан иһэбит. Уонна буоллаҕына ол канадскай роза бу бу розалар, например, бу чайный гибридтэр буолана мин кулун тутарга таһаарабын дии. Боппуодьаттан эбэтэр гаражтан. Ол таһаардахпына кини буола туох буолар. Март ыйга таһаарабын. Онтон туох хаһан түспүтүн, э хаһан ааһан бүппүтүн кэннэ 10 15 ыйын уонугар олордобун таһырдьа. Хөп, онуоха мин кинилэри иһирдьэ таһырдьа быраҕа сылдьабын. Күнүс таһырдьа таһаарабын, киэһэ дьиэ киллэрэбин. Хөп. Онон буолана бу розаларым буоллаҕына, ол бэс ыйын уонугар тобус толору сибэккилээх буолаллар. Олох просто нырык элбэх сибэккилээх буолаллар. Ити Бу иһиттин иин таһаарарын да? Или эбэтэр маннык туспа Ол иһит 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 туһунан өссө кэпсиэм дии. Аха, аха. Оттон канадскай розан, хэп, айылҕаны кытта тэбис тэҥҥэ уһуктар. Хатын төһөҕө уһуктары, кини чоҕо уһуктар. Оттон тура ол бириэмэ бу розаларын буолана сибэкки боо буолан тураллар. Ол иһин буоллаҕына канадскай розаны мин биир үксүн сөбүлээбэтим диэн кини хойуп-паай аны ол эрдэ ол хаас уһуктан баран дьэ хаһан сибэкки сибирдээх үүнүө онтон бутуона тахсыа хойут баа сибэккилэр ол иһин сөбүлээбэппин лишний бэйэм Дьэ бу олордон көрөбүт да бу чиэрбэлэр иин ыһыталлар эбит дии эн манна көрдөрөөрү гынаҕын да мин бу бу хайдах фитоспорина оҥоруохпун туһунан көрдөрүөхпүн баҕарабын бу. Туохха үүнээйигэ розаҕа даҕаны атын да үүнээйилэргэ барыларыгар кинини туох хортуоска үүнээйилэри барытын боппуодьаттан таһааран бараҥҥыт эһиги хайаан даҕаны эмтиэхтээххит. Бастаан эмтиигит ыарыыттан. Тоҕо диэтэххэ кыһыны быһа бу буоругар туох ыарыы үөскээбитэ биллибэт буоллаа дии, туох грибок үөскээбитэ биллибэт. Ол иһин буолана биһиги кинини таһааран бараммыт эбэһээт эмтиэхтээхпит. Ол эмтииргэ дьэ бу фитоспорин диэн баар. Бу фитоспорин буоллаҕына наһаа үчүгэй корня ускорителлээх. Ол аата силиһин сайыннарар, силиһин бөҕөргөтөр. Силиһэ үчүгэй буоллаҕына, сибэккитэ да элбэх буолуо, лабаата да элбэх буолуо. Аны туран буоллаҕына, бу фитоспорин буоллаҕына защита от болезней диэн. Бу буоллаҕына ханнык ыарыыттан туохтуур көмүскүүрүй диэн ыйытар буоллаххытына Дьэ кини туох грибковай ыарыылартан, бактериальнай ыарыылартан барыларыттан көмүскүүр. Фитофторыттан көмүскүүр. Корневой гнильтэн, паршаттан. Бу булана роза, например, да, хаамай ыалдьар ыарыыта бу ржавчина диэн. Хара хаптаҕас үүнэрэр буоллаххытына эһи билэргит буолуо. Хара хаптаҕас сибирдээх бүтүннүү бурдугунан иһэн кэбиспит курдук муус маҥан буолааччык. Ол розаҕа эмиэ баар. Ол аата ол ыарыы аата мучнистая роса диэн. Ол бу бу көстөр, мучнистая роса. Онтон бу? Онтон туран буоллана аны буоллана туох паутинный клещ диэн бар. Бүтүннүү маннык хаптаҕаска эмиэ бар эһи билэр буолуохтаахха сөп. Хаптаҕас маннык бүтүннүү маннык туох курдук Ааҕыы ситимин курдук бүтүннүү бүрүйэн кээсип буолааччык. Ол ол ыарыы бу буоллаҕына розаҕа саараама да сибэккилиэ суоҕа. Саараама даҕаны хаҥа лаба тахсыа суоҕа. Ол иһин буоллаҕына онтон харыстааҥҥыт эһиги хас нэдиэлэ аайы мантан ыһа сылдьыахтааххыт. Мантан ыстаххытына буоллаҕына бу например киһи бу грипп кэлэр диэ. Грипп кэллэҕинэ профилактикалааннар туох прививка биэрэллэр бэтта. Очон дьоннор ыалдьыбаттар дии. Ол иһин биир ол курдук. Розаны быллана эрдэттэн эрдэ көрө сылдьан маннык ыарыыттан профилактикалаан манан ыстарыһыртахха олох ыалдьыбат. Наһаа үчүгэйдик сайылыыр. Сөп. Аны туран бу дьэбэ маны көрдөрөбүн да? Көрдөр. О, дьэбириэмэбит олох кылгас хаалла. Онон Дьэбдикийэ бүгүн кэлэн биһиэхэ сиһилии кэпсээбиккэр истиҥник махтанабыт. Өссө даҕаны көрсүөхпүт. Ол хаартыска бөҕө көрдүбүт. Онон буоллаҕына туох баар үчүгэйи ситиһиилэри баҕаран туран, дьэ билигин салгыы эти-хааны сайыннарар хамсаныыларга киирэбит. Захар Ивановичтыын тэҥҥэ эрчиллиилэри оҥорсуоҕун. Өссө төгүл үтүө күнүнэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, уонна ыалдьыттар. Бу Тибет монахтарын гимнастикатын биһи хаҕалаабыппыт син балай да буолла, балай да буолуо дуо? Икки упражнениены көрдөрөн турабыт. Ол бу төбө ыарыытыгар аналлаах уонна Бу бронха күөмүй ыарыытыгар ыллааҕар. Көрдөрбүтүм дьэһи көрө алпат телевизоры. Аны билин буоллаҕына хыйа бу үөһэттэн аллара түһэн иһэбит. Аны билин кэлэр бу манна бу иһигэр. Сүрэхпит уонна тыҥабыт. Ону биһиги сүрэхпит уонна тыҥабыт ыарыйдаҕына эбэтэр ыалдьаары гыннаҕына хайтах онно харыстанабыт уонна эмтэнэбит диэн. Ити медитациятын өйдөөн көрүн. Медитация хайаан даҕаны баар буолар. Холобура эрчилини оҥорор кэмҥитигэр ханнык эрэ туһааннаах быччыннары күүрдэн бараҥҥыт. Маннык өйгүтүн санаатын түмэҥҥит наар ол ыарыыгыт тула түмэҕит бу. Холобур миэнэ бу мантыгым ыалдьаарын да эбэтэр мантыгым ыалдьа сылдьар ол ааһыахтаах диэн бурдук наар өйгүтүнэн наар ону үлэлиигит. Ол наһаа суолталаах. Онто мээнэ ол оннук өйүнэн санаанан халайтарбакка оннук өйү санааны маннык искитиэр маннык толкуйдаабакка эрэ оҥордох Дохутуна туох да туһата суох буолар. Өйдөөтүт Ол аата бу икки өйү-санааны түмүүнү, медитацияны уонна бу эрчиллэр хамнаныыбытын оҥорорбутун иккиэннэрин холбуубут, ситимниибит. Онно буоллаҕына бурдук. Эбэтэр туран эрэ оҥоруохха сөп. Эбэтэр тобуктаан баран оҥоруохха сөп. Үчүгэйдик өйдөөн көрүнэр бу. Бу ытыспытын. Бууппутугар ойоҕоһор урдуур бу. Бу урдуур. Билин бу бу мантыбыт туһалыа бу. Хатта үлэлиирин көрөрүн бу. Сиспитин көннөрөбүт уонна күүскэ өрө тыынан эҕирийэммит тыҥабытын тобус толору халгыны тыынан ылабыт бу. Уонна ыҥаахпытын үөһэ таһаарабыт. Маннык балаһыанньаҕа бу балаһыанньа дьэ тыыммытын хайабыт, аны тохтуубут. 5 секундаттан 8 секундадыры тохтуубут, ол бириэмэҕэ бу ытыспытынан күүскэ да күүскэ ыга баттыбыт. Ол гынан баран биир өттүнэн сэрэхтээх. Ити давлениелар үрдүк дьон бааллар дибэт да. Давленият үрдүк буоллаҕына наһаа күүскэ баттаабаккыт. Бу көрүнэрэ холобур бу буолар. Онтон тыыҥҥытын ыллыгыт ити. Эмиэ ити анараа эрчиллэр курдук бастакы күн үстэ оҥороот, иккис күн биэстэ оҥороот, онтон иккилинэн эбэн иһэбит. 11-гэ тиэрдэбит, 11-гэ тиэрдэн баран сарсыарда аайы 11 биирдэ оҥоробут. Ону буоллаҕына бу хас эрчиллии кэнниттэн аайы маннык туохутун салгыҥҥытын ылар салгыҥҥытын маннык дыхание диэн восстанавливает диэн түнүүчэ диэн. Ону чөлүгэр түһэрин иһэр тыынаргытын. Ону туохтугут оло тиэтэйбэккэр оҥороот. Манна эттим 5 секундэттэн 8 секундэҕэ диэри. Ол аата ким эрэ 5 секунда тутан туруон сөп, тыынын хайан, ким эрэ уһуннук оҥорор ки 8 секунда. Онтон урдук аны барбат. Онтон эһиги өскөтүн 11-тэн тахсан оҥорор буоллаххына, ол эмиэ кутталлаах. Ити сааһырбыт дьоннорго 11 ордук. Онтон эдэр ити спордунан дьарыктанан сылдьар дьоннор сүүрбэ бииргэ тиэрдэллэр итинэ. Аны буоллаҕына бу Тибет монахтар рекомендациялар бу упражнениялар бу кинилэр гимнастикаларын сарсыарда уонна киэһэ оҥорун диэн. Ол аата күҥҥэ иккитэ. Биир буоллаҕына ханнык эрэ группа неделя биирдэ оҥорор, ханнык эрэ группа неделя иккитэ оҥорор. Сорох дьоннор буоллаҕына бу систематически дьарыктанабыт диэн ааттаан бараннар сарсыарда эрэ оҥороллор, сорохтор киэһэ эрэ оҥороллор. Онтон дьиҥинэн буоллаҕына кинилэр этиилэринэн, тибеттэр этиилэринэн бу маны күҥҥэ иккитэ оҥоһуллуохтаах, хас күн аайы икки төгүллээн. Өссө төгүл көрдөрөбүн, көрө Бу Уонна биир бу упражнение хаамай туһалааҕа маннык көрүнэрте сүрэхтэри ыалдьар дьоннор маннык сүрэхтэри приступ киирэр диэбэт да. Китин оҥордоххутуна ааһан хаалар. Сүрэххэ приступ киирэрин даҕаны. Аны күрэх хамныыр игиниир диэбэт да. Ханнык эрэ балаһыанньа бурдук мөлтөх сүрэхтээх дьоннор кэлэн. Онно туран даҕаны эрэн. Ол скорый кэлэн скорый ыҥырдаххына ол кэлиэрдири киһи өлө хаалыан сөп буолла диэбэт да. Онтон бу упражнениены билэр буоллаххытына, ол киирбит приступу аһаран кэбиһэҕитэ. Ити давлениелаах дьоннорго эмиэ баар ити. Бу туох тыҥа ыарыһахтарга эмиэ баар ити приступ киирэрэ. Бу ноор диэн эмиэ баар дии манна бут. Ноорго тиийэх ноор киин өссө тиийэхпит кэнники. Туран эрэ бу эмиэ. Бу наһаа туһалаах гимнастика. Ааспыт сиргэ ити көрдөрбүппүн көрбүт буоллаххытына өйдөөн кэбиһин. Бу Тибет гимнастикатынан дьарыктанар дьоннор Бар бу тутан ыла билигин бар доруобуйаларын тута сылдьар доруобуйаларын өр биримэ тута сылдьыахтарын сөп. Бу таһымнарын. Доруобуйаларын бар таһым. Холобур эһэ билигин сэттэ уоннаах эбэтэр 75-тээх киһи 15 90 сааһыгар диэри ол 70 сааһын тутан сылдьыан сөп. Ити. Аны буоллаҕына ол манна эбиллэр Бу эрчиллэргэ эбиллэр бу кинилэр кэннэрэ илиҥҥи норуоттар буолла диэт ити кытайдар буолла. Раздельное питание диэн нуччалыыта. Кинилэр хаһан даҕаны эти хортуосканы кытары буккуйан аһаабаттар. Тус туһунан аһыыллар. Сөп, оннук Захар Иванович. Махтанах буоллун эйиэхэ. Дьарыктанын, бэйэ доруобуйатын көрүнүн. Билигин кылгас реклама тохтуубут. Сүрдээх күүскэ сүрэх ахтар, Туоххаһыйа дууһам суохтан, Көрсөр күнүм бүгүнүнэн, Аммам миигин үөрдэххин. Кыс оҕолуу, кыс оҕолуу, тырнаммын. Кылыгыры, кылыгыры, лыҥкынабын. Сылдьан санаам мэлдьи, Эрэнмиэхэ эйигинниин, Ыллыырым ымыырам, Эн эбиккин күндү аммам. Кыс оҕолуу, кыс оҕолуу, тырнаҥын. Кылыгыры, кылыгыры, лыҥкынаҥын. Оҕо сааһым, эдэр сааһым, кэрэ кэмим кэлбэт аны. Ол эрээри эн баар буолуоҥ, кырдьыы миигин кыайыа суоҕа. Атыгын чаллыы Ыймахтыбын ыраас уугун, Санньыар курус санааларбын Сайган кэстим кыйдар үктүн. Кыс оҕолуу, кыс оҕолуу, тырымнаҥын. Кылыгыры, кылыгыры, лыҥкынаҥын. Семен Капитонов тылларыгар уонна Галина Петрова мелодиятыгар «Кыайыа суоҕа кырдьыы» диэн ырыаны Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин Кыыс Амма народнай ансаамбыл толорууларыгар иһиттибит. Кыыс Ама народнай ансамблын салайааччыта Екатерина Семеновна Яковлевна кытары кэпсэтиэхпин иннинэ этиэхпин баҕарабын. Дьэ бу ансамбл Кыыс Амма биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олороллоруттан олус диэн долгуйан астынан олоробун. Тоҕо диэтэххэ, мин аҕам төрөөбүт дойдута Абаҕа нэһилиэгэ. Онно мин оҕо эрдэхпиттэн баччааҥҥа диэри тиийэн сынньанан, оҕолорбун, сиэннэрбин кытта куруук кэлэбин. Онон буоллаҕына, эһигини манна көрөрбүттэн олус диэн үөрэбин. Уонна бүгүн дьэ кэпсээҥҥитин истиэхпит, көрөөччүлэрбитин үөрдүөхпүт диэн саныыбын. Дьэ, Екатерина, кэпсээҥҥин саҕалаа. Номнуо бу ансамблгыт быйыл 30 сылын бэлиэтиирибиккит дии. Дьэ, бу туһунан, ансамбл туһунан кэпсээрэ. Үтүө күнүнэн биһиги оттон ансамбльбыт 1916 сыллаахха аан бастаан тэриллибитэ. Оттон бастакы тэрийээччибит, салайааччыбыт билигин үөһэ Бүлүүгэ олорор, бэйэтэ эмит үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх. Оччолорго кини музыкальнай школаҕа баян кылааһын преподаватель үлэлиир этэ, Ульяна Ильинична Догорова. Кини оттон бу ансамбльла тэриниэххэйин диэн. Ол онтон ыла дьэ бу 12 дьахтар олох күн бүгүҥҥээҥи 30 сылы быһа ыллыы ыдьабыт. Отон бу коллективпытыгар баллаҕын араас идэлээх дьоннор бааллар. Манна олох специально манна ырыһыт үөрэхтээх, культура үөрэхтээх диэн киһи почти хуох даҕаны һэ. Онуттан манна булгаахтырдар бааллар, учуталлар бааллар, воспитателлар бааллар, тыа хаһаайыстыбатын специалистэрэ бааллар, администрация үлэһиттэрэ бааллар. Ситинник. Хэпте. Онуттан бу 30 сылы быһа олох биир да киһи хабаҥнаабакка хамнаабакка маннык дьэ тутуспутунан ыллыйдым. Ото бу холобур нэдиэлэҕэ эһиги хаста мустан ырыаҕытын билэмниигитий? Ото урут бастаан тэнитинэхпит ута оттон нэдиэлэҕэ, конечно, нэдиэлэҕэ иккитэ үстэ мустан бэлэмнэ этибит. Билигин оттон бары аны тус-туспа халааҕа үлэлиир иһин дьоннор, ол иһин биһи холобур наһаа нэдиэлэҕэ муста атаабаппыт. Холобур ханнык эрэ мероприятие кыттар буоллахпытына дуу, эбэтэр ханнык эрэ конкурска барар буоллахпытына дуу, дьэ онно олох мустабыт. Күүскэ үлэлиибит аха. Сөп, аны манна көрдөххө мелодисткатын илдьэ сылдьар Галина Прокопьевна, онон буоллаҕына репертуарга эмиэ киниттэн эмиэ тутулуктаах буоллаҕа дии. Баһаалыста киниэхэ тылла биэриэҕин эрэ. Үтүө күнүнэн. Оттон мин Кыыс Амма ансамблы хара маҥнайгы төрүттэниэҕиттэн тэҥҥэ үлэлии сылдьабын, үлэлии хамсыы сылдьабын. Оннуттан анаан-минээн айар үлэнэн олох дьаныһан туран дьарыктамматарбын даҕаны оттон икки хайысханан улахан дьоҥҥо аналлаах ырыаларым барыта кэриэтэ бу ансамблым репертуарыгар ылланаллар уонна үксэ баһыйар үгүс өттө кыра саастаах оҕолорго анаан ырыалары айабын. Онуттан өр сылларга мин оҕо иитиитигэр бу музыка эйгэтигэр үлэлээбитим. Ол иһин кырачаан оҕолорго детсадка музыкальнай халааччынан иин үлэлиир кэммэр ити сүүрбэттэн тахса ырыаны оҕолорго анаан суруйбутум. Онтон бу Кыыс Амма ансамблга быллаана Семен Капитонов тылларыгар, Лана Юргина тылларыгар Амма Хотун диэн ырыаны уонна Афанасий Илларионов тылларыгар игин чарааһыта һэттэ ырыа бу Кыыс Амма репертуарыгар ыллана сылдьар буолуохтаах. Сөп. Дьэ уонна бу холобура 30 сылгытыгар хайдах бэлэмнэнэ дьаҕатай? Биотто быйыл сайын 30 сылбытын бэлиэтээри бэлэмнэнэ сылдьабыт. Тугаттан биһи оттон улахан бу зональнай илин эҥэр улуустарга диэбит курдук бу бэйэбит эмиэ дьахталлар болор быһыытынан дьахталлар ансамблларыгар, кыргыттар ансамблларыгар конкурс тэрийиэхтээхпит. Ол оттон ыһыах чэрчитинэн июнь июнь ыйга болоро боло бэс ыйыгар. Эбэн балаһыанньатын иһин оҥороммут биһи управлениеларынан уонна туохтан ватсабынан иһин талыахпыт буоллаа дии. Эпти. Онуттан дьэ баһаалыста кэлэн кытыннынар ансамбль конкурс оҥоробут отут сылбытыгар. Онуттан бэйэбит бу Маргарита Егоровнабыт хоһоон айар. Олен оттон эмиэ бэйэбит баҕа санаалаахпыт хоһоон кыра хомуурунньук таҕаарбыт киһити. Ээ, наһаа үчүгэй. Сөп. Дьэ билигин Саха телевидениетын суруналыыһа Евдокия Избекова автордаах 1997 сыллаахха уһуллубут Саха театрын артыыстара уонна Кыыс Амма ансаамбылын кыргыттара кыттыылаах Өксөкүлээх Өлөксөй айымньытынан саха дьахталларын сэттэ мэтириэтэ туруорууну Саха телевидениетын фондатыттан ылан бүгүн көрдөрөбүт. Оҕо сааҕар булкуллубут, кыра сыптараҥар сыстыбыт, ньирэй иигэр биһиллибит. Үөрэ аас өлөрбүт, тарас татыараппыт, бутугас ас буораппыт. Мыыланы билбэтэх былааттаах, сууйууну көрбөтөх соттаах. томтордоох, ырааска сыстыбатах ырбаахылаах, көкөйбүт күөс бэргэһэлээх, ньээдэллибит нэк сонноох, толунньаҥынан туллай этэрбэстээх. Хотоҥҥо хорҕойбут, тиэргэҥҥэ тиэстибит, хаҥас диэки хаҥкынаабыт, киргэ сыстыбыт, быкка ыстарбыт, кумаарга туттарбыт. Адаархай хаастаах, уһуктаах уостаах, сүллүстүгэс сүүстээх, саҥарарга сах ууһуттан аналлаах, үөхсэргэ үөдэн ууһуттан үһүттэриилээх, этиһэргэ ис-иһиттэн имэҥнээх, оҕолорун онолуйан-онолуйан буомурдан кэбиспит. Ыалларын ыыстаан-ыыстаан ыксаласпат гыммыт. Эрин этиһэн-этиһэн кэлэтэн кэбиспит. Дьуккааҕы дьулатан-дьулатан дьон дьуккаахтаспат буолбут. Икки атахтаах этиһэн иннигэр түспэтэх. Сытыы тыллаах сытаан сыссыбатах. Хомоҕой тыллаах холоонноһон холобурдаспатах. Саҥарарын дьаабытын саха урааҥхай сатаан сабаҕалаабатах. Мөлтө мөдөөт дьүһүннээх, мөлтөх мөссүөннээх, мөлбөрдөөбүт быһыылаах, айдаана суох астыыр, күүгүнэ суох күөстүүр, иирээнэ суох иистэнэр, эриттэн атыҥҥа иэдэйбэт, тойонуттан туһунан тутуспат, атын киһиэхэ аралдьыйбат. Аймахтарын ааннарын ахсыылаахтык аһар төһө эмэ көһүттэрэн баран төрүөбүттэригэр төккүттүүр, ыҥырыы күүһүнэн ыалларыгар сыыллар, оонньуурунааҕар олорорун ордорор, үҥкүүлүрүнээҕэр үлэлииргэ үөрэр, сылдьарынааҕар сынньанарын сыаналыыр. Дьиэтиттэн тэлэһийбэт, анаҕыттан Бат түбүгүттэн түксүлээбэт, баҕадьыга барбат урууга буолуммат сыбаайбаҕа сылдьыбат, тараанарын таптаабат, симэнэрин сирэр, киэргэнэрин килбигийэр. Хаһаасчыт бастыҥа, үлэһит үтүөтэ, дьаһаллаах талыыта. Маннык барахсан быракаас саҥҥа баһыттарбыт, муода суолга булларбыт, күнүүһүт өлүүгэ көмүллэппит. Күнүстэри-түүннэри кэтиирэ эрэ киһитэ. Майгылаах бастыҥа, дьүһүннээх үчүгэйэ, убуруохха айылаах обуйукаан уостаах, сыллыахха айылаах сырыылаах муруҥнаах, кууһуохха айылаах кумуулаах тарбахтаах, Мэтэгэр бэйэлээх, тэрэгэр эмиирдээх, салаҥ элбэх саҥалаах, олус элбэх оонньуулаах, күтүр элбэх күлүүлээх. Үҥкүүһүт үтүөтэ битииһит бэрдэ, ырыаһыт ырааһа, мөлтөһөр үлэһит, оттуһуор оҕуһут, ханнык эмэ хаһаасчыт. Мааны таҥаска баҕалаах, кыһыл таҥаска кыһалҕалаах, күөх таҥаска көхтөөх, Тас хармааныгар тараахтаах, ис сиэбигэр сиэкилэлээх хос хоонньугар хомустаах, суптуутун суунан субурутар, таптыырынан тараанан тарайар, кэриирин киэргэнэн кэҕэйэр, сылдьарга сылтаҕы сытыытык булар. Хара харах харахтаабатаҕын, хаптаҕай кулгаах истибэтэҕин хооһохтон хостуур курдук Хааттарбакка кэпсиэн хайҕатар. Сип гыммыты ситиигэ тиһэ сылдьан ситэрэн сэһэргээн сэргэҕэлэтэр. Сап гыммыты сапка тиһэ сылдьан сааһылаан саҥаран саататар. Эҥини билэ-билэ элбэх киһи баарыгар эппэт идэлээх Үтүмэни көрө-көрө үгүс дьон баарыгар үтүктүбэт үгэстээх эбит. Кистээн кэпсиир. идэлээх, аргыый саҥарар адьынаттаах, ботугураан кэпсиир муодалаах эбит. Ол оннугар хотуттар хосторуттан хонноҕор уктуулаах хоннор, суулааҕы туппутунан суугунуур, кыраны кыбыммытынан кыыкыныыр. Хотуттарга таҥараһатынан таптатаан, аҥардаһынан итэҕэл сэһэнинэн иирдэн кистэлэннэрин кэпсэтэр, хоһохторун хостотор, сабыылаахтарын саҥардар. Алыс уойан аҕылас буолбут, олус уойан олоругас буолбут, сыта уойан сыыгынас тыыннаммыт, моҕоҕо моһуоктаан молотон кэбиспит, алыс сыаланан алтахтаан хаампыт, ыга уойан ый курдук ыдьарыйбыт, оҕо курдук окумаламмыт, харыс эрэ харыламмыт. Тарбахтара тараай-мараай барбыт, бэгэччик бэрбээкэй мэлигир буолбут. Тобуга тоҥолоҕо тобулуттан түспүт, оһоҕоһо тобугун толору олорбут, хаһата ханыын эмэ халыйан түспүт. Балаһа-балаһа тикпит балаакка саҕа ырбаахылаах, быһыыта биллибэт былаачыйа сыыстаах, хайа бараары гыммыт харсыат туомнаах, уруккулартан уларыталаабыт ууруу соннордоох, сүүрүө суох сүһүөх, тиэтэйиэ суох тиҥилэх, бырдааттыа суох быһыы. Маҥнай диэки матаҕар буоларга баҕалаах этэ. Ортуку олукка соноон иһэрин суох хотун дьэтээри сонургуур этэ. Туран оло дьоруһуйбут, киирэ-тахса биэрэстэммит, үрдэр антах өҕүрүйдэр бэттэх, сэбирдэхтээҕэр чэпчэки, тыаллааҕар сытыы, туппутун эрэ умнар, ылбытын эрэ ыһар. Аҥаар уһугуттан атастаах, содуорус бодуруугалаах, Үҥкүү диэтэххэ өлөөрү гынар кырыымпа тыаһатаҕа кыдьараҥнаан барар, хабалыар хаайдаҕына хараҥаҕа түһэр, сымала курдук сыстаҕас майгылаах. Сотору үлүгэр солуна сойор, уот курдук омуннаах, күөс курдук төлөннөөх, абааһы курдук амарах, аанньал курдук аһыныгас, бытыгыныар курдук бычыгырас тыллаах, кэҕэ курдук сэлээр кэпсээннээх, сахсырҕа курдук сааҕынас саҥалаах, биэчэргэ бэртэрэ, оонньууга ордуктара, сыбаайбаҕа сытыылара, сибээккэҕэ сиэдэрэйдэрэ, маасылаҥкаҕа бастыҥнара. Дьэ бу кырдьык даҕаны сүүрбэччэ сыллааҕыта уһуллубут эбиккитий, бары эдэр баҕайыларгыт. Бу студияҕа Полина Дмитриевна баар эбит уонна Екатерина бэйэҥ бааргын. Билигин көрөргө үчүгэй баҕайы дибэт да бу баар курдуктар. Онтон бу хорохторгут билигин ханна тиийдилэр? Оттон сорохторбут буоллаҕына билигин хомойуох иһин сорохторбут суохтар бу сир отто дойдуга диэххэ оннуттан сааһырдахтара дии бииннээр аҕа хастаах дьоннор этэ кинилэр саамай эдэрдэрэ мин этим буоллаа дии вот оннуттан билигин ол сааһыран кырдьаан билигин уже олороллор Дьэ бу аан бастаан кырдьык эһиги бу мантырарбыккытын аа донду үөрбүппүт күлбүппүт да этэ Өксөкүлээх ити хас эрэ сыллаах үбүлүөйүгэр Наталья Алексеевна Драгунова баар эрдэҕинэ директордыыр эрдэҕинэ кини туохтаан оҥорбуппут. Оҥорбуккут ээ сөп сөп. Аха. Уонна холобура төһө өрүллээбиккит? Ити туохха дии. Оттон хатыра бэйэлэрэ ити айылҕаттан талааннаах баай туох коллектив этэ Полина Дмитриевна ити эдьиийбит Ефросинья Степановна Бокунньук Евдокия Никифоровна бэйэлэрэ ити ровно образтарыгар аны образтарын бэйэлэрэ үрдээх түргэнник бэйэлэрэ оҥороллор этэ. Эпти. Оҥорбуттара именно же был режиссер дуу ким дуу эһэн манкын манкын кадыр бэлре кадыр табык ровно ити ааҕыллыбыт мэтириэттэргэ характердарын характердарын үчүгэй баҕайы бэлре арыйаллар бэлре бииртэн биир тус-туспа политин ырыа эрэ буолбакка ол ол саҕана даҕаны онну манна ити кыттар эбиккит эһиги бэйэҕит параллельно ол бурана түлэлиибит буолла Сөп. Уонна буоллаҕына, холобура, бу билиҥҥи да үйэҕэ эмиэ итинник сценкаларга эмиэ хайыгыт да? Кыттан. Кыттан дьэ. Хөп, дьэ билигин реклама тохтобул. Ол кэннэ көрсүөх. Дьэ, кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэ, бу сюжетка Полина Дмитриевна көстүбүт эбиккин. Дьэ, баһаалыста бу эйигиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Холобура, бу номнуо 30 сылгытын туоллаххыт дии. Дьэ, бу урукку кэмнэри кытары билиҥҥи кэми тэҥнээн көрдөххүнэ, туох дии санааҕа кэлэр эбиккиний? Үтүө күнүнэн бастатан туран, мин бу ансамблга ровно 30 сылы быһа бу дьүөгэлэрбин кытта ыллаан туойан кэллим. Онно бэйэбин кинилэри кытта тэҥҥэ ананабын. Саамай эдьиийдэрэ да буолбутум иһин. Биһи ансамблга буоллаҕына ити тыа сирин концерыгар ырыанан эрэ буолбакка сыаҥкаҕа да кыттабыт. Наада буолла үҥкүүлэтэллэр даҕаны. Ону ити бүгүн ити тугу көрөммүн наһаа долгуйдум. Бүгүн эдэр эбиппит. Онаа маҥнай Наталья ыҥырбытыгар дьэ кэлин оонньоон күрэх буолар маннык сыҥка бэлэмнэнэбит диэбиттэрэ дьэ киэһэ дьиэбэр тиийэн ол хэтэмитириэти ааҕан тыы миэхэ ханныы биэрэллэрэ буолла диэн долгуйуу бөҕө барытын ырытан көрбүтүм да туох ханнык да хачча тапсыах курдук онтон хасыҥыты репетиция барбыппыт эрдэ барыларыгар биэрдилэр аай араһана дьэ Катя айтыычы баайы биэрбиттэр диэбиккилэр красавица онтон миэхэ арай маҥнайгы мэтириэти Полина Дмитриевна ылаан диэн буолла Когда үөрөхпүн да билбэттим, хамныйыахпын да билбэттим. Үс оттон эрэнэн билэн биэрдилэрини диэн дьэ дьиэбэр бэлэмнэн да бэлэмнэ хас биирдии этии кэнтэ хайдах хамсанарбын дьэ образтанан аны художник подругалаах этим кини миэхэ образтары уруһуйдаан биэрдэ ити курдук ити оонньообуппун дии онтон бу ырыабын буоллаҕына ыллыы сылдьарбыттан наһаа астынабын хайа хаһан ыллыбытый диэн бу Галяны көрүстэххинэ күрүк да Катяны көрүстэххинэ хаһан ыллыбытый диэн ырыа диэн оттон олохпут аргыһа буоллаа диэн. Ону буоллаана отурук биһэ маҥнай художественная самодеятельностька наар хаччы баяҥҥа ыллыы үөрэммит буоламмыт кэнники бу кыргыттарбын кытта хайдаммын ити арааһынай музыканан акапелла тиийэ ыллаһа сылдьабын. Онон барыгытыгар махтанабын Магырыгытын таптыыбын кэлэн иһэр дьахтар күнүнэн эҕэрдэлиибин. Махтал, Петровна. Билигин мин Маргарита Гуровнаҕа тыл биэриэхпин баҕарабын. Дьэ бу куруук салайар үлэҕэ эн сылдьыбыккын бары билэбит. Уонна айар үлэҕэ сүрдээх көхтөөхтүк кыттаҕын. Айар үлэҕэ хаста даҕаны биһиги дьиэ кэргэн эйин кытта алтыһан ааспыппыт. Дьэ уонна бу ансамбл Кыыс Амма диэн аат ааты холобура эһиги хайдах бу аакка кэлбиккитий? Ол туһунан баһаҕас кэпсээрэ. Ол кэмнэри санаатахха, кырдьык даҕаны сүрдээх мөккүөрдээх этэ. Эдэрбит да бэрдэ, бастаан аата уһуоҕуттан таххан ыллааппыт син хаста даҕаны. Онтон конкурс кэнниттэн дьоннор атын ансамбллар маннык ааттаахтар эбит диэммит биһи мөккүөр бөҕөн мөккүһэн бараммыт ырыабыт үксэ Амма туһунан, бэйэбит Амманы таптаан олохсуйан олорор дьоннорбут, Онон чэ Аммаҕа сыһыаннаах буолуохтаах диэн бараммыт, оттон 30 сылы быһа ыллыахпыт бурдук сааһырыыга тиийиэхпит диэн санаабатахпыт быһалаах. Тоҕо эрэ эмискэ баайы Кыыс Амма диэн көтөн түспүтүнэн бары онно сөбүлээммит Кыыс Амма буолан хаалбыппыт. Онно билигин оттон көрүстэхпитинэ дьэ кыргыттаар диэн буолабыт. Уонна биллэн туран нууччалыытын үксүгэр көрдөрбүт эрэ девушка диэн буолар. Девушка диэн иһиллиитэ үчүгэй буолбатта. Ол иһин буоллаҕына Кыыс Амма диэн ыламмыт маннык сыыспатах эбиппит диибит. Уонна оттон дойдубутун наһаа таптыыбыт Аммабытын. Ол иһин буоллаҕына ким даҕаны биһиэхэ кэлэн олохсуйдаҕына манна олорооччулар кийииттэр элбэхтэр. Екатерина Семеновнаттан саҕалаан Галина Прокопьевнаттан. Онон буоллаҕына Амманы наһаа таптаан олоробут. Амма туһунан элбэх ырыалаахпыт. Бу Галина Прокопьевна Амма туһунан ырыата эмиэ элбэх, ону олус сөбүлээн ыллыыбыт. Ааппыт наһаа онно сөп түбэһэр диэн сүрдээҕин астынабыт. Уонна оттон манна кып-кылгастык хоһоонунан эттэххинэ, туох диэхпин баҕарбыппыный Таптыыбын мин Аммам сайыҥҥы кэмнэрин, Хатынчаан сардаана сиэдэрэй симэҕин, Эйигин кууспалыыр күөх нуолур айылҕан Иэйиинэн илгийэн иһийэр киэһэтин. Оо, Аммам, олус да кэрэҕин, Күн күбэй мин ийэм тэҥэҕин, Ол курдук сүрэхпэр күндүгүн, Ол курдук дууһабар чугаскын. Ити Хэмэн Хапытанов тылларынан бүгүн мин түмүктүүбүн уонна бука барыгытын кэлэн иһэр бу аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлиибин, бары үтүөнү баҕарабын. Баһыыбабын. Махтал буоллун. Маргарита Егоровна бэйэтэ хоһоон суруйар буолбат да? Онон буоллаҕына бу 30 сылгытын бэлиэтии таарыйа книгэтин эмиэ таһаарар хомуруунньук таһаарар бэйэтин сөбүлэгин ылан турабыт оннук наһаа үчүгэй тыгыаллар була таһаарыа истиҥник бай хоһооннордоох оннук дьэрэ уонна холобура бу хаамай. үрдүк ситиһиигит эн санааҕар ханныгый? Бу хин онну манна конкурстарга кыттан, фестивалларга кыттан кэллэххит да. Онно дьэ хаамай үрдүк ситиһиигит туох дии саныгыт? Ото бэйэ саамай үрдүк ситиһиибит диэн творческай дьон болорбутунан бэйэ оттон хаамай бастакы миэстэ гран-прига тиксэрбит былаадьы биллэн турар былаадьы батта бэйэ оттон бу 30 сылы быһа үрдээх элбэх конкурстары кыттабыт онно олох киэргээбэппин оҕунан баран саамай кыра дипломан буолааччыбыт Буквально бааспыт сылга оттон бүтэһигэр Горнайга улахан республиканский конкурска баран гран-при буолбуппут. Тону международный конкурска ми бара сылдьан турабыт, онно мен лауреат буолан турабыт септи. Тонон итинник, онон уонна Ити международный конкурс туһунан баһаалыста кэпсээр, ханна тиийэ сылдьыбыккытый? Отон ким Жемчужина Востока диэн Кытай тугар Народной Республикатыгар онно баран кыттаммыт лауреат буолан кэлбиппит. Бу састааппытынан бара сылдьыппыт. Үчүгэй баай конкурс. Оттон араас омук барта бар. Хахалар эрэ буолбатах. Араас казахтар диэн диэн үрдээх элбэхтэр. Биһи нууччалар да буолун элбэхтэр элбэх баай нуучча куораттартан кэлбиттэр этэ. Араана коллективтар. Онтон бу эһиги наһаа үчүгэй платьелар кэтэн кэлбиккит, хайдар кустук өҥүнэн олороҕут. Бу платьеларгытын холобура кимиэхэ тиктэлэҕитий? Бу платьеларбытын буоллаҕына биһи эскиһин основном кыргыттар бу манна үрдээх талааннаах кыргыттардаахпыт те Венес Маргарита Егоровна бу Валябыт бүгүн кайын кэлбэтэ хаамай маладаайабыт билин ти кыра оҕоломмута инньэнэн кайын кэлбэтэ Валя туонда уопсай сүмэнэн уонна эмиэ мусто диэн маннык буола маннык буоллун иҥин диэн чэ ол онон эскистилэр. Дьэсэп бу бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар истиҥник махтанабыт, кэпсээҥҥит иһин олус үөрдүбүт, астынныбыт, дуоһуйдубут. Ол курдук ырыаҕытын ыллыы, туойа сылдьыҥ уһун-уһун үйэлэргэ. Куруук кыыс кыыс оҕо буолуҥ. Дьэрэ, Захар Иванович. Дьэ бу биһиги аммалар диэммин эмиэ кыттыахпын баҕарабын. Мин Чурапчы Аммалыттан Мырылаттан төрүттээхпин. Ол иһин буоллаҕына бу Аммабыт кыргыттара кэлэн ыллаабыттар, туойбуттара үчүгэй өйдөөх, онон эһиэхэ улахан махтал буолуохтун. Онон күндү көрөөччүлэр биһигини куруук көтүппэккэ көрүҥ, сэргээн. Дьэ кырдьык даҕаны эһиги дьиэ кэргэҥҥэ тус бэйэҕитигэр үөрүү, эйэ, үтүө санаа үрдүү үксүү турдун диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ билигин түмүктүөхпүт иннинэ Кыыс Амма ансаамбыл толоруутугар Валерий Ноев тылларыгар уонна мелодиятыгар Кыыс Амма диэн нарын-намчы ырыаны бары бииргэ ыллаһыаҕын уонна аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри!